Уе зӕртӕ хорз, нӕ телекӕсджытӕ, уе зӕртӕ хорз, ме ввахс, мӕ зынаргъ адӕм, кӕстӕр баст мӕ аивадон изӕрмӕ. Сымахӕй ӕввахсдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ зӕрдӕмӕ аивады ӕрдыгӕй адӕм нӕй, чидӕртӕ ӕввахс куыд мӕ бинонтӕ, афтӕ дӕр сты. Ӕз ӕнхъӕлын дӕн, мӕ алы адӕймаджы дӕр ис аивад. Уый кафгӕ кӕны, заргӕ кӕны, ӕнӕ кафы нӕ зары, фӕлӕ уӕддӕр адӕймагӕн йӕ мидӕг ис аивад. Кӕмӕндӕр разыны тыхджындӕр, кӕмӕндӕр разыны цъусдӕр. Чидӕр хӕзар йӕхимидӕг зарын байдайы, чидӕр уарзы ӕрс, чидӕр уарзы йӕ бинонты афтӕ мӕ йӕ аивад ӕвдисы. Иуӕй-иу адӕмӕн ӕвдыст цӕуы уӕрӕхдӕр. Уыдон сты Хуыцауӕй равзаргӕ адӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ сын мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ ахӕм адӕмӕн ӕнцондӕр у сӕрын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчи усы хаххыл нӕ сӕуы, фӕлӕ гыццылдӕр ӕввахс чи рбасӕуы, уыдон сты Хуыцауӕй равзаргӕ адӕм. Мӕм афтӕ кӕсы. Усы адӕммӕ мӕмӕ гӕсгӕ ӕз дӕр хауын, уый тыххӕй мӕ ӕгӕр арф бахызтӕн уыцы хъуыддаджы мидӕг. Гӕрзтӕ мӕ фӕстӕ ныууагътон тынг бирӕ фӕсивӕд, кӕстӕ мӕ бӕсты дӕр кафджысты, мӕ бӕсты дӕр уыцы движенитӕ парахат кӕнджысты, уыцы ирондзинад. Ирон кафт мӕ ӕз тынг сӕрыстыр уый тыххӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн тынг ӕхцон уыди кафын ансамбль Симды. Ӕз ансамбль Симдмӕ куы бацыдтӕн, уӕд мӕхицӕй амондджындӕр никӕй ӕнхъӕлдтон. Мӕ афтӕ ӕнхъӕлын ныр дӕр, мӕ уым цы фӕсивӕд кафы, уыдон хъуамӕ уой тынг амондджын, уым кӕй кусынц, уый тыххӕй дӕр. Фӕлӕ мӕнӕн уый фаг нӕ уыди, ӕмӕ бакодтон мӕхицӕн ансамбль, кӕцы хъомыл кӕнын ныр дӕр тынг бирӕ рӕсугъд фӕсивӕд. Куыд ӕй фӕзӕгъын, чып зоргӕдом цӕры кодтай, зынӕй хъомыл цӕс кӕнӕм, уый тыххӕй вӕййын чохӕм рӕсугъд. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, ашы изӕр иуыл, кӕд иуыл не сты, сӕ фылдӕр хай сты ам. Афтӕ ма мын тынг ӕхсызгон у, мӕ мад ам кӕй, мӕ хо, ме мбӕлттӕ. Кӕстӕ уыдон дӕр аивадимӕ баст сты. Мӕнӕн ансамбль ирон сӕвзӕрди фарастӕм азы хӕсты фӕстӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕсты фӕстӕ нӕ уыди усы уавӕртӕ, мӕнӕ ирын уавӕртӕ ис, ӕмӕ ансамбль бакӕнай, ӕмӕ тынг хорз хъуыддӕгтӕ сӕуой. Фӕлӕ мын уыди ӕрмӕстдӕр иу ныфс мӕ уыди мӕнӕй, мӕ ме ввахс адӕмӕй, мӕ мӕ сывӕллӕттӕй, мах дард кӕй асӕвджыстӕм. Ӕмӕ фарастӕм азы сарӕзтам ансамбль Симды мидӕг сывӕллӕтты къорд. Иунӕгӕй нӕ сарӕзтон, уый уыди мӕ хуимӕ, Хуыгаты Олесяимӕ. Ӕмӕ байдыдтам кусын. Дӕсӕм азы йӕхи равдыста куыд ансамбль «Яблоко нартов» афтӕ хуынди уыцы фестиваль. Ӕмӕ уымӕй фӕстӕмӕ кусын сывӕллӕттимӕ, уыйас бирӕ сывӕллӕттӕ схъомыл кодтам кӕстӕр дӕр кафынч. Сӕ фылдӕр хай кӕд нӕ, уӕддӕр кафы бирӕтӕ ансамбль Симды ныр дӕр. Мӕнӕн у тынг ӕхсызгон, мӕ сывӕллӕттӕй кӕстӕр хай кӕй кафы ансамблы. Ацы фӕрныг рухс бон арвыл бӕрзонд хур дӕр мидбылты худы фӕрнӕй. Хонгӕ рӕсугъд цардмӕ дидинтӕ райхӕлынц, скодтой сын цыма кӕлӕн. Арвӕй бӕрзонддӕр у Ирӕн йӕ куывды бон, ӕнӕдӕр ӕрцӕгъдмӕ хъӕрӕй. Хуыцауы фӕдзӕхстӕй, Хуыцауы рухс куывдӕй кадджындӕр азӕххыл нӕй. Сабитӕ лӕггӕнӕг, фӕндӕгтӕ рухсгӕнӕг, лӕгтӕ сыгъдӕг дзуар ӕрхӕсс. Хистӕрты арфӕтӕй нӕ Ирӕн хорзӕхтӕ зыдбадӕн бӕстӕй ӕрхӕсс. Уадз ӕмӕ зӕлой нӕ фыдӕлты буц зӕххыл ирон зарӕджы зӕлтӕ. Ӕнӕдон аланты тых нӕртон кӕстӕрты ныфс Ирӕн ӕвӕрын зӕрдӕ. Чызджытӕн усгуртӕ, чындзытӕ, ноггуырдтӕ арфӕ нуазӕн ӕрхӕсс. Мады сыгъдӕг Майрӕм нӕ рӕзгӕ хъӕбултӕн мады сыгъдӕг зӕрдӕ хӕсс. Куывды чындз Чындзӕхсӕвты алы хӕдзары дӕр бӕркады хуымтӕ кӕнӕм. Сабитӕ ӕдзухдӕр хистӕрты буц кармы зарӕг ӕфсӕстӕй цӕрӕм. Алкӕд Сатанайау загонд ныкъбистӕ фӕззӕджы хортӕй ӕфсӕст. Сагсур ӕфсати нын нӕ фосы нард дзугтӕм дары ӕдзухдӕр йӕ цӕст. Цӕй-ма Ацӕмӕзы фарны зӕрин уадындз амонды зарӕг ӕрцӕгъд. Абон мӕстугъды бон фӕндырын бахӕрнӕм кафджытӕн кӕнӕм ӕмдзӕгъд. Ацы фӕрныг рухс бон ардыл бӕрзонд хур дӕр мидбылты худы фӕрнӕй. Хонгӕ рӕсугъд цардмӕ дидинтӕ райхӕлынц, скодтой сын цыма кӕлӕн. Арвӕй бӕрзонддӕр у Иры йӕ куывды бон фӕндыр ӕрцӕгъд-ма хъӕрӕй. Хуыцауы фӕдзӕхстӕй, Хуыцауы рухс куывдӕй кадджындӕр а зӕххыл нӕй. Чызджытӕн усгуртӕ, чындзыты ноггуырдты арфӕ нуазӕн ӕрхӕсс. Мады сыгъдӕг Майрӕм, рӕзгӕ хъӕбултӕн мады сыгъдӕг зӕрдӕ хӕсс. Куывды чындзӕхсӕвты алы хӕдзары дӕр бӕркады хуынтӕ кӕнӕм. Сабитӕ ӕдзухдӕр хистӕрты буц ныссарын ӕфсӕстӕй цӕрӕм. Куывды чындзӕхсӕвты алы хӕдзары дӕр бӕркады хуынтӕ кӕнӕм. Сабитӕ ӕдзухдӕр хистӕрты буц зарӕг ӕфсӕстӕй цӕрӕм. Зарӕг ӕфсӕстӕй цӕрӕм. Зарӕг ӕфсӕстӕй цӕрӕм. Хуыгаты Дианӕимӕ мах базонгӕ стӕм. Ӕз уыдтӕн гыццыл, ссыдтӕн ӕстӕм классмӕ. Ансамбль Синдмӕ куы бацыдтӕн ӕд, уӕд ӕз уыдтӕн сывӕллон. Мӕ цуры Хуыгаты Дианӕ уыди уже артист. Журын дӕр ин ӕвӕндыдтӕн ансамблы. Мӕ хуыдтой асы нӕ журӕг чызг, дам, куыд уыджини сомбон. Фӕлӕ сӕ афтӕ ӕввахсмӕ райстой ансамблмӕ, куыд сӕхи сывӕллон, афтӕ мӕ схъомыл кодтой. Алы ӕхсӕв дӕр нын амыдтой, кафын куыд хъӕуы, дӕхи дарын куыд хъӕуы ансамблы, горӕты, бинонты хсӕн. Ӕмӕ сын стыр бузныг дӕн алкӕмӕн дӕр. Ансамбль Синдмӕ куы бацӕуай, уӕд хъуамӕ кӕсай, хуыздӕр чи кафы, йӕ къух куыд исы, йӕ къах куыд айсы. Ӕмӕ уый у тынг стыр нысаниуӕг ӕмӕ дӕ разы лӕууа сгуыхт артист. Ӕмӕ йӕм ды кӕсай ӕмӕ райсай дӕхицӕн цы хуыздӕр и, уыдон. Ӕмӕ ды дӕр ӕй дарддӕр кӕнай дӕ сомбон уыцы аивад ӕмӕ дарддӕр ӕй амонай дӕ кӕстӕртӕн ӕмӕ дӕ фӕстӕ чи рбацӕуа, уыдонӕн дӕр. Стыр тыхтӕй ни Хуыгаты Дианӕйӕн ас ӕппӕт сывӕллӕттимӕ чи кусы, кӕй хъомыл кӕны ӕппӕт сывӕллӕттӕ. Сывӕллӕттимӕ кусын у тынг зын, стыр тыхджы хъӕуы ӕмӕ стыр стыр уарзондзинад адӕммӕ дӕр, сывӕллӕттӕм дӕр. Хъуамӕ дын ссӕуа зӕрдӕйӕ. Зӕрдӕ куыннӕ кусай, уӕд у зын. Зын у сывӕллӕттимӕ бакусын дӕр. Сывӕллонӕн исты бацамонын, исты фенын кӕнын, уый хъуамӕ ссӕуа зӕрдӕйӕ. Ӕмӕ Диана нын у стыр зӕрдӕимӕ адӕймаг ӕмӕ йын стыр бузныг, кӕй ис нӕ фарсмӕ, кӕй хъомыл кӕнай ӕппӕт сывӕллӕтты. Ӕмӕ бирӕ дӕ уарзӕм, дӕ сывӕллӕттӕ дӕр. В общем, стыр-стыр бузныг дын, аивад кӕй размӕ кӕныс, ӕппӕт рӕсугъд сывӕллӕтты кӕй хъомыл кӕныс, сывӕллоны зӕрдӕ дӕр хъуамӕ схъомыл кӕнай. Хъуамӕ йыл кусгӕ дӕр кӕнай, зондӕй дӕр, хуызӕй дӕр, дӕхи куыд хъӕуы дарын. Сценӕйыл дӕр куыд хъӕуы дӕхи дарын, уый у тынг зын. Уый нӕ у рӕсугъд чызгтӕ ӕмӕ сценӕмӕ рахизай ӕмӕ сценӕйыл дӕр фидауджынӕ. Нӕ. Сценӕйӕн йӕхи ӕгъдау ӕмӕ хъуамӕ дӕхи зонай равдисын. Ӕмӕ Дианӕн стыр бузныг, кӕй амоны, фӕсивӕд кӕй размӕ кӕны ӕмӕ аивад дӕр кӕй размӕ кӕны. Ӕмӕ дын стыр бузныг, Дианӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ кафын афтӕ мӕхуыдтӕг ӕвиппайд нӕ райдыдтон, фӕлӕ мӕ бинонтӕ, мӕ фыд дӕр, мӕ мад дӕр куыстой ансамбль «Симд-ы». Мӕ-иу куы бацыдтӕн концертмӕ, уӕд зарджытӕ уыйас нӕ уарзтон, фӕлӕ-иу кӕфтытӕм кӕсгӕйӕ баззадтӕн. Мӕ мад куыд кафыди, йӕхи куыд грим кодта, йӕ фӕдыл росбос кодтон, гӕрзтӕй мӕ ма иу хатт нӕ ӕгасмӕ концерт уыди, мӕ ӕз райстон гирляндаты бӕттӕн, ӕрттиваг бӕттӕн, мӕнӕ йӕ хъуынтыл бакодтон, тынг рӕсугъд у мӕ мад. Фӕстей концерт куы фӕсвӕдын, замечание радтой, ай та дам дӕ хъуынтыл фӕстийӕ сбастыди. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ мад куы нӕ уыдаид, уӕд ӕз афтӕ кафын нӕ уарзтаин. Гӕнӕн мӕ уарзтаин, фӕлӕ мӕ ныфс нӕ бахастаин кафӕг суӕвын. Тынг ӕхсызгон мын у ахӕм бинонты хсӕн кӕй схъомыл дӕн, мӕхицӕн афтӕ фӕжурын байдайын, зӕгъын, уый мӕнӕн у амонд, мӕ амонд. Изӕртӕ хорз фӕсивӕд. Куыд рӕсугъд стут иууылдӕр. Хорз у мӕ уӕ ахуыргӕнӕг тынг поддерживать кӕнут. Мӕнӕн уый тынг ӕхсызгон у. Нӕ семья уыди музыкальный семья иууылдӕр. Ме фсинӕ ирон амайгӕ. Ме фсин ахӕм диссаджы зарджытӕ зыдта ӕмӕ сӕ ӕз никуыдӕр фехъуыстон, зӕронд зарджытӕ. Иууылдӕр музыкальный нӕ уыдыстӕм. Ме хой дӕр рахаста ӕрдзӕй. Мӕ райдыдта кафын, мӕ цӕстӕвӕрӕн фӕцис. Ӕдде-иу куы рацӕйцыд, афтӕ уӕд-иу афтӕ нӕ кафӕг гыццыл чызг рацӕуы, нӕ кафӕг гыццыл чызг рацӕуы. Ӕз ансамблы куыстон, нӕ семӕ иууылдӕр фондзӕй дзы куыстон. Уый мотивтӕ, йӕ дёдётӕ, йӕ фыд, мӕхӕдӕг, йӕ фыдыхо, уыдон кодтой иууылдӕр заргӕ. Мӕ уыдысты йӕ фыды, йӕ хистӕр фыдыфсымӕр музыкальный фӕци тынг рӕсугъд зарыди. Афтӕ кӕстӕр фыдыфсымӕр дӕр. Уый уыди баритон, иннӕ тенор, амӕн тенор йӕ фыд. Ӕмӕ йӕ чи зоны хъуыды кӕнут, Пӕррӕстаты Чачаимӕ тынг зарыдысты. Махӕн-иу выезд куы уыди, уӕд мын-иу гӕнӕн куы нӕ уыди сывӕллоны кӕимӕ ныууагътаин, уӕд-иу мемӕ уыди. Куыд стыр адӕймаг, афтӕ-иу разӕй бадти, уый мӕн никуы ницӕмӕй бахъыгдардта. Цалынмӕ-иу концерт фӕцис, афтӕ-иу бадти. Стӕй-иу куы загътон, уӕд-иу рахызти. Иу хатт ма Ленингоры фӕндагыл ӕхсӕвы баззадыстӕм. Въезды уыдыстӕм, ацыдыстӕм. Ме хсӕвы уым баззадыстӕм, нӕ машинӕ фехӕлди. Ме нымӕт стыхтой. Уый диссаг, кӕнӕ цыппӕрӕм аз уыд, кӕнӕ афтӕ зӕххормаг мын у, кӕнӕ мын озол у, кӕнӕ мӕ маммӕ нӕ фӕнды. Фӕлӕ афтӕ сабыр уыди, тынг сабыр. Херын дӕр афтӕ у, бинонты хсӕн дӕр тынг сабыр у. Ӕз иу репетицимӕ куы рацыдтӕн, иу рӕстӕджы нӕ уӕртӕ чъылдыры нӕ зӕронд гӕцӕлы танцевальный зал ремонт кодтой, мӕ второй школайы куыстам. Ма иуырдӕм ӕрбацыдис мӕ. Дӕ чызг давай тынгдӕр кафы. Ахӕм тынг кафыдис. Репетиция кодта немӕ. Фыццаг бацыдис Гуычмӕзты Хъасыны къухмӕ, Дом Пионеровмӕ цыдис. Мӕ иу рӕстӕджы сопоздание мӕ фыды стыхсти, мӕ чызг дом цы фӕцис. Ме размӕ цыдис, ме ркодта. Диана йӕхиуыл афтӕ куы нӕ кусид, уӕд ӕвӕццӕгӕн афтӕ ӕнтыстытӕ дӕр нӕ уаид. Мӕхӕдӕг фӕдӕн хореографический училище. Стажировкӕ ацыдтӕн Дзӕджыхъӕмӕ ёзмӕрдӕг фӕдӕн. Хорз ӕмбӕлттӕ мын уыди театрӕй. Джиоты Лёва, Ленинград ахуыр Москвайы ахуыр кодта театральный, мӕн ӕхсаритӕйттӕ параллельный курсыты уыдыстӕм мӕ уыдон ӕртӕ курсы куы сӕхгӕдтой, уӕд ацыдысты Москвамӕ. Уырдыгӕй мын ӕрхастой чингуытӕ. Уыцы чингуытӕ Диана ахаста, классический чингуытӕ, иууылдӕр сӕ сахуыр кодта. Адӕймаг Любой кусӕг дӕр йӕхиуыл куы нӕ куса, уӕд дын нӕ уыдзӕн ахӕм ӕнтыстытӕ. Мӕ чызгӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы, афтӕ йын дарддӕр ӕнтыстытӕ цуа, адӕм ӕй уарзынц, куыд искусствойы кусӕг, куыд сывӕллӕтты хъомыл кӕны, йӕ сывӕллӕтты алыран дӕр хицӕн кӕнын байдайынц, бакастӕй дӕр, кондӕй дӕр. Мӕ иууылдӕр поздравлять кӕнын байдайынц. Мама йын уый фестад ӕмӕ дарддӕр дӕр ын ахӕм ӕнтыстытӕ цӕуа ӕмӕ адӕмы рӕгъы мӕ йӕхи куы никуы фӕхудинаг кӕна, ӕви ӕз хъуыды кӕнын, йӕ сывӕллӕттӕ горӕты дӕр рацӕйцӕуын байдӕут. Алчидӕр салам дӕттаг, уӕд цыд ӕгъдауджын иууылдӕр. Уый цӕуы кӕмӕй Дианӕйӕ. Ахуыргӕнӕг куыд уа, йӕ ученицӕтӕ дӕр уыдысты мӕ йӕ кафджытӕ дӕр уыдысты, афтӕ. Ӕмӕ амӕй фӕстӕмӕ ноджыдӕр ӕз зӕгъын, цӕмӕй ӕрмӕст мӕнӕ нӕ гыццыл Ирыстоны дард бӕстӕтӕ дӕр, ӕндӕр бӕстӕтӕ дӕр ӕнтыстытӕ цӕуы, уыцы амондӕуӕд. Мӕ зӕрдӕ мын зӕгъы, хӕуи. Уӕздан кафт, парный плавный, зӕгъгӕ. Алчи нӕ кафын байдайы уыцы кафты. Уыцы кафты хъуамӕ равдисай удварн, ӕгъдау, сылгоймагмӕ отношени, зӕгъгӕ. Ӕмӕ алчи нӕ фӕкафы уыцы кафт ансамблы дӕр, нӕхи ансамблы дӕр ма аланты дӕр кафынц ӕппӕты уӕздандӕр бакаст кӕмӕн и, мӕ уӕздандӕр ызмӕлд кӕмӕн и, ахӕм кафджытӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, къахкъухтӕ кӕмӕн и, уый ерынтӕккӕ у тынг алкӕмӕн нӕ вӕййы байдау, уӕлдайдӕр та ерынтӕккӕ сывӕллӕттӕн уый у проблема. Сӕмӕй ахӕм кафӕг куыд нӕнкъуысгӕ кафт парный плавный, зӕгъгӕ. Ӕмӕ зӕгъон ма ӕз мӕхи уыдтон уыцы кафты мидӕг, уый никуы уыди. Уый тыххӕй мӕ уымӕн нӕ уыдтӕн. Ӕз уыдтӕн ӕндӕр амплуайы кафӕг. Фӕлӕ тынг уарзтон уыцы кафт. Уарзгӕ дӕр ӕй кодтон, уый тыххӕй мӕ кафыди мӕ хо. Мӕ алы хатт дӕр афтӕ дзырдтой, сымах дам хуызон не стут, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, не стӕм, ӕз хуызӕн бӕрзонд мӕ рӕсугъд нӕ дӕн, ӕз афтӕ. Мӕ ай тыххӕй уарзын ӕй тынг асы кафты, асы кафты вообще симд уарзын тынг ӕмӕ хунгӕ. Иннӕ кӕфтытӕ мӕм кӕсын мӕн афтӕ. Ну, кафт, кафт, фӕлӕ сӕмӕй симд акафай мӕ плавный акафай, уый тыххӕй хъуамӕ алцӕмӕй дӕр уой тынг. Алцӕмӕй дӕр. Хуызӕй дӕр, уындӕй дӕр, удварнӕй дӕр. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ хо тынг ӕввахс лӕууы уыцы параметртӕм. Уизӕртӕ хорз сывӕллӕттӕ, уизӕртӕ хорз телеуынынадмӕ кӕсджытӕ. Цы мӕ фӕнды зӕгъын, ансамбль Симд-мӕ ӕз ӕрбастдӕн тынг гыццылӕй. 15 азы мыл ссыди, кафгӕ та кодтон гыццылӕй фӕстӕмӕ Быценты Геннадимӕ. Мӕстӕй ансамбль стӕр уӕззау хабӕртты тыххӕй ныппырхи мӕ мӕ ракодтой ансамбль Симд-мӕ. Ӕмӕ мӕ хо уӕд нырма кафгӕ нӕ кодта Симды, фӕлӕ ӕз раздӕр ӕрбастдӕн. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг мӕ фӕндыди мӕн дӕр мӕ хо ансамблмӕ кафынмӕ ӕрбацӕуа. Мӕ Быценты Геннадий уыди уже уӕд нӕ хистӕр. Ӕмӕ мӕ ӕрфарста, дӕ хойы дам кафын нӕма фӕнды. Уымӕ зын уӕ чынджы уымӕ зынын йӕ бинонтӕм базурут. Мӕнӕн мӕ бон ницы у. Йӕ бинонтӕм райдыдта хатын, уӕды рӕстӕджы цъус зынгонд уыдис ӕмӕ сывӕллӕтты хӕдзары мӕ росой мӕ кафой. Мӕ сӕм базырдта мӕ, там ма йын куыд сы сывӕллӕттӕм, садиктӕ дӕр нӕ уыди сывӕллӕттӕ, тынг уӕззау уыди хабар. Стӕй сӕм ӕз дӕр хӕдзармӕ ныццыдтӕн нымӕ гыццыл уыдтӕн, кӕй зӕгъын ӕй фӕлӕ не фсин афтӕ ӕмӕ зын уыд, зынды хӕдзары бодыс мӕ не сывӕллӕттӕм ды фӕкӕс, мӕ бон у сӕм мӕ журын ис. Мӕн ӕм афтӕ ӕрбахаудта мӕ хо ансамблмӕ. Ныр ӕрдӕбон сы ныхас загъта уымӕ, куыд разнитӕ дам стут дӕ хоимӕ. Афтӕ нын иу ӕмбал ма нын и, Схуырбаты Тимур нимӕ кафыди тынг бирӕ дзы. Мӕ тынг адджын уыдыстӕм иумӕ мӕ. Ӕмӕ нашы ныхмӕ хойы ныхасмӕ ӕрымысыдтӕн зын. Иу шалдӕр ацыди мӕ фӕкафти мӕгуыр лӕппумӕ. Кӕмдӕр нӕ ӕмбӕлтты гуырӕнбонӕй фынгыл бадӕм мӕ хотӕ мӕ ӕфсымӕрты кой ракодтой мӕ. Стӕй мӕ мӕ хо дӕр сыстадыстӕм мӕ кувӕм, мӕ кӕрӕдзийӕн кувӕм, естественно, мӕ. Асы мӕгуыр лӕппу стыр сӕстытӕй кӕсы мӕ. Фӕлӕ мын домӕй бамбӕрстон, ссӕг хомӕ хотӕ дам стут. В смысле, одӕзӕн дизӕ кодтон, хотӕ стӕм. Халӕ дам афтӕ ӕнхъӕлдтон, просто дам иу мыггаг ис. Вообще-то дзы мӕ хистӕр хо. Ашы гыццыл дам дӕ хистӕр хо уыдзӕн. О, мӕнӕ ӕз стыр дӕн, иннӕ нысан кӕны, мӕ хистӕр хо ӕз у. Мӕ адӕйрыммӕ тынг бирӕ адӕмӕй ӕрмӕст иуӕд базыдтой мӕ родной хотӕстӕм, афтӕ ӕнхъӕлдтой иу мыггаг нын и просто мӕ адджын иу мыггагы тыххӕй стӕм, фӕлӕ никуы никӕмӕн нӕ равдыстам. Мӕ мӕнӕ мах хотӕстӕм, мӕ куыддӕр афтӕ кӕрӕдзи сӕрты алчидӕр нӕ йӕ аивады хаххыл ссыди йӕхӕдӕг. Смӕ зӕгъын, фӕнды сывӕллӕттӕн, куы ӕрӕмбырд кодтам, уӕд уӕ хъуыды кӕнын тынг гыццылтӕй. Мӕ бон куы рбахызтӕн мӕ куы ауыдтон иу дӕр взрослыйтӕй, уӕд мын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг приятно дӕр у, фӕлӕ афтӕ лӕг стыр ӕнкъарӕнты ныппарын байдайы. Мӕнмӕ цыдӕр афтӕ кӕсы, мӕ рӕстӕг рлӕууыди, мӕ цъус рӕгмӕгонд сӕуӕви. Стӕй сывӕллӕттӕм куы кӕсынӕ ӕцӕг фенкӕстӕ систы фыццаг набор уыдис 15 азы размӕ. Мӕнӕ сымах разӕй уӕвынын бадут, тынг рӕсугъд фӕсивӕды систут. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын ноджы сӕй тыххӕй, уый размӕ мын ӕмӕ мод дзырдта. Ахуыргӕнӕг дам сахӕм вӕйын байдайа, сывӕллӕттӕ дӕр дам вӕйын сахӕм, мӕ уисӕгӕй дӕр раст у. Мӕнӕн ӕччыгӕн махуыргӕнӕг цъус характером уыд алчидӕр ӕй зоны Шевидовичмӕ, мӕхӕдӕг дӕр цъус ахӕмгонд радта. Цъус строгигонд, сӕрды мозды яс нӕ, фӕлӕ куысты мидӕг уы. Мӕ хо дӕр бирӕ куыста йемӕ, мӕ джумӕ дӕр и, хотя фӕлмӕн хонын чи уӕй хонын, фӕлӕ ӕз куысты мидӕг хонын бабайага. Смохмӕ бомбарджыстут сӕм афтӕ журын, бирӕ хатты уыди мӕ сын савӕр грубо цӕм журын сын фӕмардтай сывӕллӕтты дзы смицын кӕн смох векалишана фехъуыстат, фӕлӕ адон смох нӕ хъуыди, фӕлӕ херыны поколение кӕсу ӕртыккаг. Уыдон цъус галиудӕр сты, смохӕй бирӕ хицӕн кӕнынч. Алчидӕр уӕ сӕр нӕ бабаста кафты хахимӕ, аивады хахимӕ, фӕлӕ уӕ исчидӕртӕ кӕстӕ бабастой аивады хахимӕ. Мӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй тынг стыр ӕнтыстытӕ уын уа, махӕн тынг зын уыди. Мах ӕрбастыстӕм мӕ мадиты фӕстӕ ма уыди поколени Динарайтӕ, мӕ уыдон фӕстӕ ӕрбастыстӕм мах. Адонӕн уыди тынг хорз рӕстӕг. Сӕ концертный программа, сӕ концертный поездкатӕ у них ну, не сравнить мах этимӕ схойны рӕстӕгимӕ. Ӕз куы райдыдтон, уӕд та уыди бынтон уӕззау рӕстӕг, мӕ смохӕн та у тынг рӕсугъд рӕстӕг. Мӕ мады къаботы дӕр бирӕ фӕкафыддӕр, хаудтой иу мӕм кӕддӕрты. Фӕлӕ смохӕн иу дӕр фӕлыстӕй дӕр стут дзӕбӕх. Смохмӕ уже нал журын, фӕлӕ фӕсте чи бадунунӕн. Мӕ тынг рӕсугъд рӕстӕг у. Вӕдджыгӕн нӕ горӕты аивады хохмӕ чи бахаудта гыццылӕй мӕджы рӕстӕг чи ӕрвыста, уыдонӕн сӕ сӕрд бынтон ӕндӕрхуызӕн у. Ме смохӕй мӕмӕ гӕсгӕ кӕстӕр зӕгъджи, мӕ ол кӕстӕр вӕй, ме ӕрымысын бойда йӕ гастролтӕ, йӕ поездкатӕ, уӕз особенно военный хохыл чимӕ. Я думаю, что он вӕйын бойда срымысад, мӕ сӕула журат, мӕ уый у тынг рӕсугъддзинад, уый у тынг хорз. Кафты хахимӕ дӕр бирӕтӕ баиу кодтой дӕлӕ кӕронӕй бады Диана, чидӕртӕ Джамнесты Карина, Дола дӕлийӕ лӕууы мӕ фырт Зассеты Вадим, кӕсы йӕ зынхъӕлдтон мӕ зын ӕрмӕст кафты хаххыл куы нал сӕуид. Мӕ стерабон ирабӕрӕгмӕ Мамиты Гришайы хаххыл ацыди театрмӕ. Мӕ мӕ зӕгъын фӕнды, уӕд уын стыр ӕнтыстытӕ, фӕнды къӕпхӕнтӕ ма равзарат, уӕд уын бирӕ рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ срымысат. Мӕ ходӕн та зӕгъын стыр-стыр тых, куыд ӕй зӕгъон, ӕнӕниздзинад самый главный мах куысты ӕнӕниздзинад у тынг важный, тыххӕй мӕ дӕ гыццылгӕнӕнимӕ фӕкъуылымпы кӕна. Ӕмӕ кӕйдӕр загъта, источник инициатив и идей, у тебя их много рядом. Если у тебя иссякают у себя, ты знаешь, где их почерпнуть. И, в общем, шы зӕгъон, Абонӕй фӕстӕмӕ алыхатт дӕр ноджы рӕсугъддӕрӕй рӕсугъддӕр хъуыддӕгты сымбӕлӕм. Йомон ӕхсӕродтӕт. Уӕ изӕртӕ хорз алкӕмӕн дӕр, уӕ изӕр хорз. Ӕз куыд сӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕй афтӕ разурджынӕн, куыд мын амыдтой, куыд вообще куыд баходтӕн фыццаг уымӕй райдайджынӕн. Мӕн кафынмӕ бакодтой тыххӕй, нӕ мӕ фӕндыди. Фӕкуыдтон, нӕ мӕ фӕнды, мӕн фӕндыдта мӕ ахъазон лӕппутимӕ, сывӕллӕттимӕ ахъазон, сӕй кафынмӕ нӕ мӕ фӕнды. Кафынмӕ мӕ бакодтой, фыццаг хатт тыххӕй, дыккаг хатт мӕхи къахӕй фӕсӕйсыдтӕн. Мӕ кӕддӕр-кӕддӕр ӕз дӕр рӕстӕг ӕрхаудта, иу рдӕгазы фӕсыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ мӕ фӕрсы хӕзӕр, мӕ мад мӕ фӕрсы, нӕ дам дӕ фӕнды тъонстӕ ныуазын? Нӕ, нисӕй тыххӕй, никуы, никуы. Тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ зӕгъын сауджынӕн дарддӕр. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ та сӕ мӕ сӕ кафын, зӕй куыд ӕмбарын, зӕй мӕхимӕ куыд райстон. Афтӕ кафт адӕймагӕн йӕ уд кӕны сыгъдӕг, йӕ уд ын кӕны хъӕздыгдӕр. Йӕ хъуыды дӕр ивы. Уымӕн ӕмӕ сӕмӕй акафай сыдӕр зӕрдӕ акафай ма сӕмӕй рафидауа, уый тыххӕй йӕ хъуамӕ бамбарай, банкъарай ӕмӕ йын сте йӕ нысан музыкӕйӕн йӕ нысан сӕ мидӕг ис. Уый хъуамӕ дӕ пластикӕйӕ радӕттай. Мӕ кафын мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдис. Мӕнӕн дӕр радта сыдӕр фӕнд, мӕ фӕндӕгтӕй мын сыдӕртӕ бакодта, уымӕ ашыдтӕн кӕдӕмдӕр фӕсарӕнтӕм, сыдӕртӕ федтам. Гастролты дӕр бирӕ фӕсыдыстӕм. Мӕ бон у зӕгъын, мӕ нӕхи дзӕбӕх равдыстам. Уымӕн ӕмӕ ирӕттӕ стӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджы дӕр мӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты нӕ форсмӕ, нӕ хистӕр фӕлтӕрмӕ нын алыхатт дӕр зонд амыдтой, нӕ фӕндӕгтӕн рӕсугъддӕр кодтой, мӕ нын фадат дӕр балӕвар кодтой, цӕмӕй мах фенӕм бирӕ рӕсугъддзинӕдтӕ. Зӕгъджынӕн ма рдӕбон Олеся Леонидовна сыдӕр загъта, ма куысты дам у, куысты дам дзӕбӕх строгий вӕййын байдайы, Шейдовичӕй бирӕ дарддӕр нӕ сыдысты дыууӕтӕ дӕр. Мӕ ӕз дӕр ӕй бахахх кӕнджынӕн уый. Уӕны мӕ ӕз хъуыды кӕнын, куыд уыдис репетицитӕй куыд сыдысты. Нӕхи динын фӕкалдтой. Гыццыл куыддӕр ӕрлӕууыдтӕ, афтӕджы батахтӕ. Мӕн афтӕ зӕгъджынӕн. Уымӕн ӕмӕ дӕм сразу фӕкомкоммӕ ис, фӕхӕлиу дӕм кодтой, ой, кӕддӕр-иу дӕм, чи зоны, схъӕл ныхас дӕр афтӕ куыддӕр скодтой, фӕлӕ уарзгӕйӕ уыдис, ӕмбарынӕй мӕ уарзгӕ уыдис, уымӕн ӕмӕ мӕхи пайдӕн уыдис, ӕмӕ слӕууын, дарддӕр дӕр кусын, мӕ сомбон цӕмӕй уа рӕсугъд. Стыр бузныг мӕ фӕнды мӕн зӕгъын Диана Леонидовнӕн, уый тыххӕй мӕ уый схъомыл кодта бирӕ фӕлтӕр сывӕллӕттӕ. Фыццаг фӕлтӕрмӕ хауын мӕхӕдӕг, мӕ иннӕ фӕлтӕртӕ та рӕзтысты мӕ сӕстыты раз. Мӕхӕдӕг нымон ацы стыр ӕнӕдон мӕ сӕртӕ кастысты. Стыр бузныг дын, уымӕн ӕмӕ уыцы куыст зын куыст у, ӕнцон куыст нӕу, схъомыл сӕ кӕнай. Цӕмӕй алчидӕр рацӕуа дзӕбӕх, цӕмӕй алчидӕр рацӕуа аккаг дзӕбӕх сывӕллон. Ирыстоны сомбоны цӕмӕй цыдӕр гыццыл хай бавӕрой, уый тыххӕй ды радтай бирӕ тых, мӕ дын стыр бузныг уый тыххӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕрӕй тынг зын уыди махӕн кусын, фыццаг сцӕфтӕ фӕхонын байдайын. Перва проходцы чисто уыдон бадынч разӕй. Мӕнӕ сты иууылдӕр. Кӕд уын растысты тынг жесткий скъолайы тыххӕй мӕ мӕхуыдтӕг дӕр ма уыйас мӕм нӕ уыди хъару мӕ уыйас ӕнтыстдзинад, цӕмӕй ахӕм фӕлтӕр схъомыл кӕнон. Фӕлӕ мӕхицӕн радтон ныфс, мӕ зӕрдӕмӕ ссыди, мӕ хъуымӕ сарӕзтаиккам иумӕ. Ӕз афтӕ никуы зӕгъын байдайон, уый сарӕзтон ӕз иунӕгӕй. Адонӕн дзурын байдайон афтӕ, махӕй сарӕзтам иумӕ. Уыдон куы нӕ уыдаиккой ахӕм удварн нӕ сывӕллӕттӕ куы нӕ уыдаиккой, аивад сӕ мидӕг гыццылдӕр куы нӕ бадтаид, мӕ сӕ куы нӕ фӕндыдаид, уӕд ӕз иунӕгӕй не ссарстаин. Мӕ ма нын уый тыххӕй нын атылди, можно гӕнӕн имӕ афтӕ зӕгъай, ӕмӕ хӕсты фӕстӕ уыди. Интернет нӕ уыди, телефонтӕ сӕм нӕ уыди, рухс алкуы нӕ уыди, уынгтӕ уыдысты къахт, ӕмӕ сын ӕрмӕстдӕр иу цель хъуамӕ кафӕм. Хӕй уыди сӕ сӕхи ирхӕфстой, зӕгъгӕ. Уый тыххӕй сын уыди тынг ӕнцонтӕй. Ирыны сывӕллӕттӕй тӕн уой зынӕй, уой кафынч, уой тынг хорз сын уой, фӕлӕ цӕмӕй сӕ скафын кӕнай хофтӕ, уый тыххӕй хъӕуы тынг бирӕ тыхтӕ нывӕрын. Уый тыххӕй мӕ сӕ зӕрдӕ хсайы телефонмӕ. Репетици ӕрлӕууыди, телефонты бадынч. Райдыдта тыххӕй рахизынч телефонтӕй. Ӕмӕ рӕстӕг дӕр нын хорз ахъазыди, хорз роль ахъазыди уыцы рӕстӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕвзӕр рӕстӕг уыди, фӕлӕ хӕрзмӕ фӕци. Ашы сывӕллӕттӕй ма фӕстагмӕ баззади мемӕ Дзера. Мӕ Дзераимӕ мах сывӕрдтам, афтӕ иумӕ сывӕрдтам. Ӕз ын идея радтон, иуӕд уыди карантин, ӕмӕ йын радтон идея, ӕз ын афтӕ мӕ фӕнды, шы музыка рагӕй мӕ зӕрдӕмӕ сӕумӕ, сын испанский хъуамӕ сывӕрӕм. Мӕ мӕм афтӕ стыр сӕстер бакастимӕ куыд очень куыд куыд мӕ мӕм иуылдӕр сывӕллӕттӕ кастысты афтӕ Hén tasse kauft. Мӕнӕ сӕ сӕстынг фсӕрм кодтой, куыд ӕй зӕгъой, фӕлӕ афтӕ Hén tasse kauft. Мӕ лӕппутӕ дӕр афтӕ Tudunk kaufen. Ахӕм скептически сӕстынгасӕй нӕм кастысты. Фӕлӕ афтӕ сарӕзтам, афтӕ бакуыстам ӕз мӕ Дзира. Дзира куыста йӕхи выходыл, ӕз массӕйыл, стӕй-иу баджӕбӕхдӕртӕ кодтон. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ Дзира у фӕстагмӕ нӕ куыд зӕгъынц, последний из могикан. Кӕсы йӕ фӕд йӕ къух куыд ӕй зӕгъынц, йӕ фӕд ныууагъта ансамбль Ироны. Ну, ансамбль Иронмӕ ӕз бастдӕн дыккӕгӕм къласы куы уыдтӕн иуӕд. Ӕз куы бастдӕн иуӕд, ашы ансамбль уже арӕзт уыдис, уже кафгӕ дӕр кодтой концерттӕ ӕмӕ куы бастдӕн фыццаг хатт. Ӕмӕ сӕ куы федтон афтӕ кафгӕ, уӕд раст зӕгъгӕйӕ тынг фӕтарстӕн ӕмӕ мӕ бинонтӕм куы бастдӕн, уӕд сын загътон, ӕз уырдӕм нал басӕуджынӕн. Адон сты профессионалтӕ, ӕз нырма нӕ рахиз зонын, нӕ галиу зонын, стӕй уыдтӕн тынг сабыр. Фӕлӕ фыццаг басыдӕй мӕ Диана Леонидовна афтӕ айста, афтӕ хъармӕй ма айста мӕ ӕрмӕст мӕн нӕ, фӕлӕ иннӕты дӕр. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ разы нысан сӕвӕрдтон ашы азы алкӕй фӕсӕуджынӕн. Ӕмӕ афтӕ кастӕн-иу сӕм, куыд кафыдысты, мӕхи дӕр-иу басымыдис кодтой, райдыдтон-иу мӕхӕдӕг дӕр кафын, стӕй кӕд ӕмӕ сабыр уыдтӕн, уӕддӕр Диана Леонидовна афтӕ никуы загъта, ой, сабыр у, ашы аз фӕкафти мӕ стӕй асӕуджын ис нишы йын у. Фӕлӕ афтӕ уырныдта йӕ, кӕй скафджынӕн мӕ ӕрмӕст ӕз нӕ, фӕлӕ иннӕтӕн дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕцы рауагъдон дӕр уый зӕгъдженис, афтӕ нӕ кӕй никуы ныууагъта. Стӕй фыццаг хатт дӕр сценӕмӕ куы хызтӕн, симд кафыдтӕн тынг ӕй хъуыды кӕнын ӕмӕ алкӕй дӕр сцӕттӕ кодтой, сахуырстой, нырма гыццылтӕ уыдыстӕм, ӕз дыккӕгӕм къласы уыдтӕн мӕ фӕстагмӕ ӕз баззадтӕн куыд иуыл сабырдӕр. Мӕ мын Диана Леонидовна афтӕ кӕны, афтӕ сабырӕй, дам, ды размӕ никуы асӕуджынӕ. Ӕмӕ алы концерты дӕр мӕ хъустыл уадысты уышы ныхӕстӕ. Ӕмӕ иуӕдӕй фӕстӕмӕ кафт бауарзтон удӕй. Ӕмӕ алкӕцы рауагъдон дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕн ирын уый бар радтин цӕмӕй бузныгы ныхӕстӕ зӕгъон. Кафт мах куыд кафӕггӕнджытӕ не схъомыл кодтат, фӕлӕ куыд удгоймӕгтӕ, ӕмӕ нын аивад нӕ зӕрдӕйы нывӕрдтат. Ӕмӕ нӕ афтӕ схъомыл кодтат мӕ уышы аивад, чи нӕм касти, уымӕн ӕй нӕ бон уыдис радӕттын. Ӕрмӕст афтӕ нӕй, мӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕ рахызтысты мӕ кафынч, фӕлӕ афтӕ ӕмӕ историяйы радӕттам. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сымах бакуыстат афтӕ. Мӕ стыр бузныг уый тыххӕй. Уӕлдай лӕмбынӕгдӕр-иу куыстон ахӕм кӕфтытыл, кӕфтытӕ, мӕхуыдтӕг солировать кодтон, ома рог кӕфтыты. Ирон ӕркафты, абхазаг кафты, тынг ссыди мӕ зӕрдӕмӕ абхазаг кафт, уӕлдайдӕр та йӕ темперамент, йӕ техникӕ. Ӕмӕ мын скафт куы сӕвӕрдтой, уӕд Сослан, Санахъоты Сослан мын ӕй сӕвӕрдта, уӕд мӕхи се амондджындӕр никӕй ӕнхъӕлдтон мидӕгӕй. Мӕ мӕм афтӕ кастис, ма раст мӕ сӕвӕрдта, та мӕ раст нӕ сӕвӕрдта. Фӕндӕ хъуыди, фӕлӕ куыддӕр ӕм афтӕ фӕкасти, мӕ мӕн хъуамӕ сӕвӕра. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕхуыдтӕг дӕр тынг уарзын ӕвӕрын абхазаг кафт. Мӕ нӕ мӕ сывӕллӕттӕн куы вӕрдтон, уӕд солист куы ӕвзӕрстон, уӕд хъуыды кодтон, кӕй равзарон, кӕй равзарон, мӕ мын афтӕ рацыди мӕ зын бакастӕн мӕ алкӕмӕй темпераментондӕр кафӕг чи у, хӕй зын сывӕрджын. Ӕмӕ нӕм ис ахӕм лӕппу, интак кафе, Дудаев Ацик, кӕс фӕнды суӕвӕн кафӕг. Мӕ кафе тынг хорз. Уе изӕртӕ хорз. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныджы ныхӕстӕ мӕнӕн ахуыргӕнӕг Хуыгаты Дианӕн. Ӕз фыццаг хатт танцтӕм куы басыдтӕн, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхи нӕ фӕндыди. Фӕлӕ стӕй уже рӕстӕг рацыдис, мӕ тынг бауарзтон уыцы хъуыддаг. Мӕ мӕ ерын дӕр мӕ ахуыргӕнӕгӕн загътон, зӕгъ, мӕ фӕнды кафты хаххыл ӕмӕ мын радта советтӕ, куыд хъӕуы мӕ цы хъӕуы. Мӕ уый тыххӕй дӕр уын стыр бузныг. Абхазаг кафты та солойы мӕ бӕргӕ фӕндыди, фӕлӕ ӕз уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн ӕмӕ мӕн равзарджысты. Мӕ куы мӕ сӕвӕрдтой, уӕд мын тынг ӕхсызгон уыди. Ахуыргӕнӕг разы-иу кафыдтӕн. Мӕ мӕ солойы сӕвӕрой мӕ афтӕ ӕрцыди мӕ джыслӕуттӕн. Иунӕгӕй нӕ кусын интӕккӕ дӕр сывӕллӕттимӕ кусын, ме мбалимӕ, ме ввахс ӕмбалимӕ, кӕсмимӕ бирӕ азты дӕргъы фӕкафыди ансамбль Симды Къӕппулты Викаимӕ. Хъыгагӕн, азтӕккӕнимӕ нӕй, стӕр хъуыддӕгты тыххӕй, фӕлӕ нӕм кафы йӕ лӕппу. Сӕйраг солист у ансамбль Ироны, Ирон Симд кафты Геннадий Джиоты. Йӕ мад декреты фӕстӕ тынг тагъд рахызти кафынмӕ. Мӕ ивӕ йемӕ ӕрбахаста. Мӕ симд нӕ кафыдтӕн, мӕ мӕ хъӕбысмӕ райстон мӕ гыццыл иу фарастмӕ ссыдаид мӕ къӕбӕлджыг бурлагъз ахӕм иуыл кодта худгӕ. Мӕ и музыка куы фехъуыста, йӕ къухтӕ систа, мӕ мӕм худти, мӕ афтӕ кафыди, мӕ мӕм касти. Мӕ Викайӕн афтӕ ай кафгӕ нӕмӕнгӕй дӕр кӕнчини зын кафгӕ. Мӕ йӕ мад афтӕ хола нӕ кафгӕ нӕ. Алкӕй дӕр фӕндын байдайы, ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ кафджыты фӕнды, ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕ ма кафой. Уый тыххӕй мӕ у тынг зын куыст. Иуыл хъӕуы физикон тых. Ӕмӕ йӕ нӕ фӕндыди, фӕлӕ куыд разынди, афтӕмӕй нӕм тынг раджы ӕрбацыди, йӕхӕдӕг загъта иннӕтӕм абаргӕйӕ. Хас сывӕллон загъта йӕхӕдӕг, мӕ мӕн танцтӕм сӕ нӕ кӕнут сӕ. Афтӕ бакодта. Тынг ӕй уарзын, тынг хорз сывӕллон у, фӕлӕ уый дӕр кафӕг суӕвын бӕргӕ йӕ фӕнды, фӕлӕ йӕ мады та фӕнды, цӕмӕй суа хирург. Мӕ равзӕрста хирург, фӕлӕ йын тӕккӕ у дыууӕ Ирыстоны хӕусы возраст рыстагӕй зӕгъӕм, кафӕг алкӕмӕй дӕр хуыздӕр. Афтӕ йӕ нымайынц. Джиоты Геннадий. Уӕ бонтӕ хорз. Тынг гыццылтӕ уыдыстӕм, стъолуктӕм хӕсгӕ дӕр никуы кодтам. Къухуалийӕ дӕхӕдӕг бынийӕ стъолуктӕ дӕ сӕрмӕ. Кафыдыстӕм, стӕй уже старший группа шыди, чи школа фӕси, чи шыдысты танцтӕй, короче, мӕ симд кафт хъуамӕ сӕвӕрдтаиккой. Мӕ зростӕй нӕ сӕм фӕстаг лӕттӕн. Мӕ мын Леонидовна афтӕ рахиздам. Ez der рахызтам, мӕ уӕлӕмӕ лизгӕ фӕсӕн, мӕ былтӕ рыппӕрстон конечно. Уӕлӕмӕ фӕлизын зӕгъын, уым сбад уӕддӕр быния интозан думакас. Мӕ фӕстийӕ мӕ мад ачахса, кӕм доб фӕсӕз. Симдин ӕлӕмӕзӕн сӕмӕзӕн бын, мӕ уӕлӕмӕзӕн ссӕу мӕ абадун. Ӕрхиздам бын, мӕ плавнидам кафыс. Мӕ сӕстӕ рахауд, уый загътай. Афтӕ мӕ сӕвӕрдтой плавни кафты, мӕ уӕлдайдӕр та мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын Джалан Дивнӕн, кӕй мӕ сӕвӕрдта ансамбль Ироны солистӕй. Мӕ нӕ ансамбль дарддӕр хорзӕй-хорздӕр скӕна. Йӕ муд нын стыр хыса раттӕд. Абон дӕргъы нахуыргӕнӕгимӕ журӕм, кафыди, кафыди, мӕ рагӕй нал федтам кафгӕ, мӕ фӕнды иу кафт махуыргӕнӕгимӕ акӕнын. Фӕнды мӕ, цӕмӕй ма ансамбль ахӕм статусы ма баззайа, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй государственный звание цӕмӕй уа нӕ ансамблӕн. Бӕргӕ мӕ уый тынг фӕнды, фӕлӕ нырма нӕ уайы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ сывӕллӕттӕ ирынтӕккӕ бирӕ чидӕртӕ кафы Симды. Интӕккӕ дӕр ас дӕр насыди дыууӕ лӕппуйы, иу Джамбоды. Ноджы ма нӕм фӕци иу чызг колледж Карина Чаева, кӕсы споступать кодта Краснодарский институт культуры. Ӕмӕ йӕ фӕндаг сбаста аивады хаххыл, ома кафты хаххыл. Мӕ мӕ сфӕнды зӕгъын, махӕн государственный ном куы раттиккой нӕ ансамблӕн, уӕд ӕвсы поколени кӕсы асыдимӕ сахуыр кодта, уыдон махмӕ ӕз ахӕм лӕмбынӕг куыст нал кӕнин, ахӕм тых бавӕрд мын нал уаид, фӕлӕ мӕхи сывӕллӕттӕй, мӕхи хъомылгонд сывӕллӕттӕй, мӕхи скъола, зӕгъгӕ, ахуыргӕнджытӕй кусиккой, махмӕ ныр нын уыцы уавӕртӕ нӕй. Ис мӕ ныфс, ӕмӕ фӕстӕдӕр ахӕм уавӕртӕ фӕзынджини, ӕмӕ нӕ нӕхи ахуыргӕнинӕгтӕ кусджысты нӕхи ансамблы. Ис ма нӕм мӕ сывӕллӕттӕй ма асыди уый дӕр аивады хахх у. Гӕнӕн им афтӕ зӕгъын. Иу хатт дзырдта, дам, МГИМО-мӕ поступать кӕнынмӕ йын ӕз афтӕ зӕгъын. МГИМО-мӕ зӕгъын, мӕ дам дзӕбӕх ахуыр кӕнын Диана Леонидовна. Уымӕ зын дӕ уыцы потенциал нӕ уынын, цӕмӕй ды уай МГИМО-йы ахуыр кӕнай мӕ, прям сауай мӕ ахуыр кӕнай. Уӕдӕ дам цы? Ӕз ын исты аивадимӕ баст зӕгъӕм зын, мейкап аразай, адӕмы рӕсугъд кӕнай мӕ. Афтӕ бакодтам, нӕ мын уый дӕр тынг хорз уайы. Мӕ уый у сагӕй дӕр тынг хорз мейкап рауади. Милана Нарикаева кӕсынӕн ӕххуыс кӕнын байда, уроктӕ нын уарзын сывӕллӕттӕн, куыд хъӕуы ахурын, рӕсугъддзинад вӕрын. Ӕмӕ мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъон, мӕ сӕрды ахӕм сывӕллон дӕр кӕй ис. Алчидӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ зынаргъ ахуыргӕнӕгӕн. Диана Леонидовнӕн ма ӕз дӕр семӕ иумиагӕй мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг. Зӕгъджӕн ма уый дӕр тынг ӕхсызгон мын уыди сабон. Ме мбӕлтты фенын, уый тыххӕй ма скъола фестӕм фонджазы размӕ. Уый фӕстӕ апырхытӕ стӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Тынг бирӕты нал федтон уый фӕстӕ. Мӕ знон дӕр кӕрӕдзи мозыртытӕ кодтам, баныхас кодтам зӕн, басӕм, нахуыргӕнӕг дӕр фенӕм, ӕмӕ ма гӕрыстӕмӕй кӕрӕдзи дӕр фенӕм. Тынг ӕхсызгон мын уыди алкӕй дӕр сӕ фенын. Диана Леонидовнайы фӕрсы, мах уыйас гастрольтӕм фӕцыдыстӕм, уыйас адӕмимӕ базонгӕ стӕм, уыйас адӕмы федтам, хорздзинӕдтӕ, рӕсугъддзинӕдтӕ. Мӕ иуылдӕр у нахуыргӕнӕгы фӕрсы. Алы хатт дӕр нӕ алкӕмӕ дӕр агуырдта мӕ-иу ссардта йӕхи подход. Афтӕ зӕгъджӕн. Мӕ мӕхимӕ-иу мын честно, хыл дӕр-иу мӕм бирӕ фӕкодта, мӕ-иу ӕдмӕсты кодтон, фӕлӕ сывӕллон уже куы байрӕзы, мӕ куы базонын байда, хорз, ӕрмӕстдӕр хорзы тыххӕй кӕй у дӕхи хорзӕн раст фӕндагыл ссӕуай, раст къахыл вӕрд уай, уӕд ӕй бамбары, зӕрдӕйӕ хыл кӕй уыди, уарзгӕ хыл. Мӕ ӕз дӕр афтӕ бамбӕрстон на самом деле. Уыцы мӕстытӕ сывӕллонӕй фӕмбойдончы, фӕлӕ мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын, абоны йонг дӕр феппӕлынмӕ фӕжурын байдон. Ӕз шансамбле кафыдтӕн. Уымӕй хуыздӕр ансамбль нӕй мӕ, нӕдӕр Оджейн, мӕнӕн мӕхи мнение афтӕ у. Мӕн астӕккӕ мӕхӕдӕг саивад дӕн адӕмӕн рӕсугъддзинад лӕвар кӕнын, по мере возможности ахуыр дӕр кӕнын, преподавать дӕр кӕнын, афтӕ зӕгъӕм. Алы хатт дӕр мӕ фӕндын байда чызджытӕн дӕр басамонын, куыд сы, ӕрбажурын мӕм, Диана Леонидовнамӕ дӕр фӕкӕсын сы мӕ бон алы хатт дӕр. Уый дӕр кӕсӕй раст, уый дӕр иуылдӕр раст и уырдыгӕй. Уыйас хатт ахуырстон мӕхи алы концертмӕ дӕр уыйас хатт. Мӕ-иу мӕм бирӕ хатт хыл дӕр фӕкодта, дӕхи дам ахӕм тынг ма хур. Мӕ-иу ӕз та сымой вӕрзгӕ бакӕнын, мӕ ма-иу чызджытӕ дӕр алы хатт дӕр-иу стрелкатӕ ныв кӕнын постоянно. Мӕтджен, хо, мӕхӕдӕг-иу баззадтӕн бирӕ хатт. Мӕтджен адӕймагӕн уже усы куыстӕр зӕрдӕ афтӕ райста мӕ. Кӕд азтӕккӕ кафгӕ нӕ кӕнын, дӕр мӕхи аивад, мӕхи куыст дӕр у мӕ кафтӕй. Уый тыххӕй мӕ уый фӕрцы ӕз ахуыргӕ дӕр кӕнынмӕ, мӕ куысты дӕр кусынмӕ мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын. Ӕрмӕст мӕхи номӕй нӕ, фӕлӕ ма мӕнӕ зӕронд коллективы номӕй дӕр. Бузныг. Стыр бузныг уын иууылдӕр, ме сфӕлдыстад уын изӕрмӕ мын кӕй ӕрбацыдыстут. Иууылдӕр мын стут ӕввахс адӕм, мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр уа йӕ сӕрд уа хорз ӕмӕ йӕхи бар.